Inlukatan ti probinsyal gobyerno ti Apayao ti yApayao's Biosphere Reserve Research Center iti Calanasan duwa atawan ti napalabas. Kalpasan na bigbig ti probinsya a may kapat a Biosphere Reserve iti Pilipinas. Report manipod kini Anjel Kim Pengosro. July 5, 2024, nabigbig ti probinsya ti Apayao kas World Network of Biosphere Reserves ti UNESCO. Karaman ti probinsya iti may kapat a Biosphere Reserve iti Pilipinas. Kas pananglagip ti probinsya iti may kadwang anibersaryo ti international recognition, inlukat dati yApayao's Biosphere Reserve Research Center iti Calanasan. 2 years ago, Apayao officially became part of the global family of the UNESCO Biosphere Reserves. And this all began with a vision. A vision from our provincial hero, the late Elias K. Bulot. Napili ti Eva Garden ang nakaipatakderan ti pasilidad kalpasan aditoy ang nadiskubre ti kaunaan nga aktibo a Philippine Eagle Nest iti Intero a Luzon. Malaksid iti Philippine Eagle na diskubre matlaeng dagiti na duma-duma a klase ti flora, plant species, Rafflesia ken dumapay. Agserbi ti pasilidad a lugar dagiti man nagsirarak, government agencies, academic institutions ken dagiti organisasyon amang isaysayang kat iti panaggadal iti uneg ti Biosphere Reserve. Maikabil pay ditoy dagiti reference materials ken scientific information an naurnong babaen iti research ken biodiversity surveys iti naduma-duma a paset ti probinsya. Because yApayao's Biosphere Reserve is a living learning laboratory, the role of the research center is very crucial, especially in bridging scientific research with that of indigenous knowledge. And this is very important, especially for the transmission to the next generation. So we hope that this research center will not only entice researchers, educators, and students, but most importantly, the communities, especially the young one, the youth, to make this a hub for learning and also for knowledge sharing. Naipatakder ti pasilidad babaen iti provincial a gobyerno kas paso ti long-term program da para iti panakay manihar ti yApayao's Biosphere Reserve. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.